Mangc buatc nor, ndutc gu'kuotv siqv nzengc. Naaiv mingh mangc gaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung, jaax jouh jiex gu'nguaaic yaac maaih, yiem ga'ndiev yaac maaih. Ndau gu'nguaaic wuov naaic, lotv borqv nyei jouh. Ninh mbuo longc ไฟฟ้า nyei cie. Ziux deix naaiv jauv bun mienh muoz mangc oc. Baengh nyei oc. Ziux deix hnangv nor, dangh taux airport naaic ziux.